Azul fell-awen. Atan uɣaleɣ-d s tvidyut-agi ass-a. Ad awen-d-sekneɣ amek ad terrem Facebook ɣer teqbaylit, xas akka ur ifak ara asideg-ines, xas akka ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib s teqbaylit, ama deg usmel web Facebook, ama deg usnas unṣib, l'application n Facebook. Walaɣ seg llin gma-tneɣ aserdas ameɣnas, tanemmirt-is aṭas aṭas ɣef wayen iqeddec, ixdem-aɣ-d yiwet tvidyut, yessegza-d amek ad nerr taqbaylit deg usnas Swype for Facebook. Nekkni nexdem-d yakan s imsidag, nexdem-d yiwet tvidyut di YouTube ɣef wamek ad terrem Facebook, ad terrem ɣer teqbaylit, sakin ad tesqedcem asnas n tilifun Android Swype for Facebook. Maca seg imiren ɣer wass-a, aṭas i ibeddlen. Ibeddel cwiṭ Facebook. Di tazwara, tuɣa ad tedduḍ kan ɣer yiwet n tansa n Facebook, ad tettekkiḍ ɣef yiwet teqfalt, sakin ad yuɣal Facebook-ik ɣer teqbaylit. Tura ibeddel. Ha-tt-a tvidyut i d-nexdem yakan. Amek ad tesqedcem Facebook s teqbaylit deg usnas, l'application Swype for Facebook. Hata Facebook akked Swype for Facebook. Asnas mazal-it kan akken. Tzemrem ad twalim tavidyut-agi ad terrem amek ad terrem asnas, l'application Facebook, Swype for Facebook ɣer teqbaylit. Neɣ ad twalim tavidyut i yexdem ameɣnas, aserdas ameɣnas yakan di Facebook-ines. Amek ad tesqedcem asnas Swype for Facebook s teqbaylit. Maca, ayen ur d-yemmeslay ara fell-as aserdas, d akken, akken ad tesɛum Facebook s teqbaylit, ilaq ad terremt ɣer teqbaylit uqbel ad tesqedcem asnas. L'application Swype for Facebook ad terrem, ad tesɛum kan l'interface-nnes s teqbaylit. Maca agbur, le contenu n daxel, akken ad yettwaskan s teqbaylit, ilaq ad terrem uqbel Facebook ɣer teqbaylit. Amek? Aya, ad teddum qbel ɣer Facebook-nwen. Teddum ɣer Facebook s iminig, s navigateur, ama deg uselkim, neɣ s iminig-nni n tilifun, Chrome neɣ Firefox. Atan snulfaɣ-d amiḍan-agi i usenqed kan. Ad wen-d-sekneɣ kan amek ad terrem Facebook ɣer teqbaylit. Atan Facebook dagi s tefransist i yella. Imi ur nfak ara asideg, werɛad i d-yeffiɣ Facebook s teqbaylit s wudem unṣib. Mazal akken ad d-yeffeɣ s wudem unṣib, ilaq ad nfak tasuqilt. Mi nfak tasuqilt, ad yeddu aseggas akken ad teqbel Facebook s wudem unṣib. Sakin, ad nebdu asideg n usnas unṣib, l'application officielle n tilifun neɣ n iPhone neɣ taggara. Dagi ulac taqbaylit. Mazal. Tamaziɣt s tfinaɣ s tcelḥit tella yakan s wudem unṣib dagi, Facebook. Maca aṭas aya i yebdan, aṭas aya i ifuken. Xas mazal kra n wawalen ttkemmilen-ten, mi teqbel-iten s wudem unṣib Facebook. Deg usnas-nsen mazal. Ihi, amek ad nernet Facebook ɣer teqbaylit? Ulac dagi taqbaylit deg iɣewwaren. Mi ma yella nexdem ayen ad nexdem akka tura, ad tuɣal ad tafem taqbaylit dagi. Di tazwara, amek tuɣa nxeddem? Tuɣa neddu ɣer usebter n usideg n Facebook, akked usebter unṣib, translation, n Facebook. Ad nettekki ɣef yiwet teqfalt akken. Tura xaṭi, tura neddut kan ɣer tansa-nni-nsen. Ad neddut ɣer facebook.com translations. Entrée. Dagi, di tidet, qqareɣ-asen ad ttekkiɣ deg usideg, deg la localisation. Ad ttekkiɣ di tsuqilt n Facebook. Ma tebɣam ad tettekkim, ad txedmem aya, ad tettekkit deg tsuqilt, deg usideg. Ma ur tebɣim ara, xedmet kan ayagi, kan akken ad tesɛum kan Facebook s teqbaylit. Ihi, ad neddut ɣer tansa-agi, facebook.com translations. Dagi fernet taqbaylit. Atta taqbaylit. Continuer. Ihi ad d-tafem iman-nwen deg usebter-agi. Dagi i nessidig Facebook ɣer teqbaylit. Atan i nekcem ara nsuqel. Atni widak ittekkan deg usideg. Kunwi ma tebɣam ad tekkim dagi tura, ttekkit. Sinon, ma tebɣam kan ad tesɛum kan Facebook ɣer teqbaylit, si tikkelt tamezwarut ad wen-d-iffeɣ wa. Passer à cette langue, kabyle. Mi txedmem utiliser Facebook en kabyle, en taqbaylit, ad tesɛum Facebook s teqbaylit. Dagi deg iminig, navigateur. Ad d-smektiɣ kan d ayen xedmeɣ akka, tzemrem ad txedmem deg uselkim neɣ di tilifun. S navigateur Chrome neɣ Firefox. Tikkit da, utiliser Facebook en kabyle. Tura Facebook-nwen ad yuɣal ar teqbaylit. Ad tuɣal ad wen-teffeɣ teqbaylit deg iɣewwaṛen d les paramètres. Ata. Facebook yuɣal s teqbaylit. Ddut ɣer ugejdan, ɣer l'accueil. Tura da, ad tesɛum taqbaylit-agi deg iɣewwaṛen. Melmi tebɣam, ma tebɣam ad tuɣalem ar tefransist, tuɣal ar tefransist. Maca taqbaylit ad teqqim deg iɣewwaṛen, ad teqqim di paramètres. Ata. Tawla, tavidyut, tbedred imeddukal, citer, taguer un ami, lxaṭer, armud, iḥulfan, le sentiment neɣ l'activité, ɣer zdat, ata. Agrudem yuɣal s teqbaylit, l'interface tuɣal s teqbaylit. Dagi, di les paramètres tella teqbaylit, tzemrem ad tuɣalem ar tefransist, wa ad tuɣalem ar teqbaylit. Tura akka, Facebook-nwen yuɣal s teqbaylit. Annect-agi d aḥric amezwaru, tura tzemrem ad tkemmlem akka, ad tesqedcem akka di Facebook s teqbaylit deg uselkim. Neɣ ad truḥem ad teddum, ad tkemmlem aḥric wis sin iɣef i d-yenna gma-tneɣ aserdas. Ad tesqedcem Facebook deg uselkim, deg tilifun, s usnas Swype for Facebook. Ihi ad d-kemmleɣ vidéo-agi tura, amek ad tesqedcem asnas Swype for Facebook di tilifun Android. Ddut ɣer uḥric wis sin ihi. Ihi tura aql-aɣ di tilifun Android. Ad teddum ɣer Play Store. Ad tnadim ɣef Swype for Facebook and Messenger. Sbeddet-tt, installit-tt, ldit-tt, qqnet ɣer umiḍan-nwen Facebook i tram yakan ɣer teqbaylit deg uselkim neɣ deg iminig, navigateur. Imi tram Facebook ɣer teqbaylit, ad tesɛum agrudem, ata, agbur, le contenu Facebook-nwen s teqbaylit. Acu terram-t ɣer teqbaylit yakan. Maca, l'application-agi Swype, attan s tefransist. Ad teddum ɣer iɣewwaṛen, ad terrem agrudem-nnes, l'interface-nnes ɣer teqbaylit. Acku nekkni ur nerǧi ara ama teqbel Facebook taqbaylit deg usmel-nnes. Ur nerǧi ara ama tefka-yaɣ tura, terna-yaɣ taqbaylit ɣer usnas-nnes unṣib, nra yakan asnas-a yettcabin cwiṭ ɣer Facebook, ɣer usnas n Facebook, nra-t ɣer teqbaylit. Ad teddum ɣer plus, dagi d iɣewwaṛen. Sakin, nadit ɣef la langue. Nadit ɣef teqbaylit. Confirmer. Atan tura tesɛum agrudem, l'interface n usnas s teqbaylit, Agbur yella yakan s teqbaylit, l'interface, ha-t-a. Uɣalet ɣer deffir. Ha-t-a tesɛam l'interface s teqbaylit. Ad wen-d-iban agbur s teqbaylit. D acu i yelhan deg usnas-agi Swype daɣen? Tzemrem yis, ma d-temlalem tavidyut di Facebook, ad tt-tkelsemt, ad tt-id-tessidremt, ad tt-téléchargimt srid ɣer tilifun-nwen. Tella tamahelt-agi, tella l'option-agi, la fonctionnalité-agi deg usnas-agi. Ur zmireɣ ad wen-tt-sekneɣ dagi acku d ilem Facebook-agi d-snulfaɣ akka. Ha-t-a, ssarameɣ ihi rriɣ-d ɣef usteqsi n gma-tneɣ aserdas ameɣnas, d wiyaḍ, d Iqbayliyen, Tiqbayliyin nniḍen merra. Tanemmirt-nwen. Nessaram akk Iqbayliyen ad sqedcen Facebook s teqbaylit, acku aya ad aɣ-d-ifk tallelt i wakken Facebook ad tezreb, ad tɣiwel akken ad teqbel Facebook s wudem unṣib, xas akka ur nfak ara tasuqilt akken i texdem i tutlayt tacelḥit s tfinaɣ. Tanemmirt-nwen.